tombol untuk memilih mode game ya. Berusaha bersama-sama yuk. Satu lembar kart keluar dari bawah ya. Jangan lupa diambil. Mau beli lagi satu kart? Kalau beli Letakkan ID card ya. Kalau meletakkan ID card, data akan terbaca loh. Live fashion show drama New Idol live. Pilih idol yang ikut audisi ya. Semangat ya. Pilih anggota tim ya. Masukkan koin ya. Tipe audisi hari ini seksi loh.